Lomba Singing Competition Jingle Pemilu 2024 yang digelar oleh Rumah Kreatif bekerjasama dengan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Purworejo di Kedai Kelingan Kowe pada hari Kamis tanggal 8 Februari 2024 lalu. Lomba tersebut diikuti oleh 20 peserta dari berbagai usia dan domisili. Persaingan sangat ketat dalam Lomba Singing Competition Jingle Pemilu 2024. Dengan suasana jingle beraura rock, para peserta menampilkan karyanya yang terbaik. Akhirnya, komite penyelenggara mengumumkan para pemenang dari kompetisi menyanyi jingle tersebut pada hari tanggal 10 Februari 2024 hingga terpilih 6 finalis masuk 6 besar. Mereka adalah Grace Cornelia Juliawati Sialagan, Atik Supriyantini, Anastasia Ita Damayanti, Cindy Fidah Kutratu Ain, Khairunisa Puspa Wibowo, dan Vriska Nabatiola Hindriani. Mbak, ini saya pertamanya itu lihat ada pemilu sekarang ini kan ada jingle lagunya, Mas. Dan itu bisa dibuat karaoke, pikir saya. Ternyata bisa dibuat karaoke, kenapa enggak dibuat lomba nyanyi lah. Makanya saya tertarik sekali. Kebetulan itu lagunya genrenya rock, Mas. Iya, dari Coklat. Maka saya tertarik banget, ini saya tahu ini anak-anak Purworejo itu suka nyanyi dengan genre rock. Kita buat lomba atau judulnya singing competition untuk jingle pemilu 2024. Harapannya Purworejo ternyata punya teman-teman penyanyi yang punya genre rock. Kita dapatkan kemarin di sini, ya bagus. Lomba ini sebetulnya baru pertama kali diadakan di wilayah Jawa Tengah atau khususnya wilayah Kudu, ya. Ini baru pertama kali ada lomba menyanyi dengan lagu jingle pemilu. Tentunya kami mengapresiasi dan di sini pesertanya cukup banyak dan pemenangnya juga memang berkualitas, dan saya kira harapan kami dengan lomba seperti ini adalah menanamkan semangat, menanamkan perasaan bahagia kepada masyarakat, khususnya generasi muda, agar mereka semangat besok mengikuti kegiatan pemungutan suara, khususnya memiliki hak pilih loh ya, bagi mereka yang punya hak pilih, memiliki semangat, happy, datang ke TPS untuk menggunakan suaranya. Dari Purworejo, Mahestia Andi Sanjaya, Beglin Channel, melaporkan.